Om Swastiastu. Selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Jumpa lagi dengan saya, Krisna Windu Dharma, di Krisna Windu TV. Terima kasih untuk semeton dewata semua, khususnya yang sudah mengklik video ini. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe channel ini agar channel ini semakin berkembang. Seperti di video-video yang sebelumnya, di video kali ini saya akan mengajak semeton dewata semua, khususnya bagi penggemar wayang kulit inovatif Céng Blong Blayu Tabanan, untuk menyimak dan juga mendengar video review seri Céng Blong yang berjudul Gatotkaca Anggugah. Di video review yang sebelumnya, saya sudah membahas bagaimana latar cerita ataupun alur cerita yang diambil oleh seri Céng Blong yang berjudul Gatotkaca Anggugah ini. Dan di video review kali ini, kita akan berfokus kepada dua punakawan yang ada di tokoh utama protagonis, siapa lagi kalau bukan Tualen dan juga Merdah yang merupakan ayah dan juga anak. Dan di awal video, Tualen yang melihat anaknya Merdah hanya tertegun dan bengong sambil mengerutkan dahi, bertanya kepada Merdah. Yé, méong garong. Kadén nak suba ngiring Sang Gatotkaca kal netesin, natasin makejang pangabih tanda mantri tekaning teka jeg nu dini genjengit. Dong tanah nak dija tundén bakat sertifikat encén. Pabedikan benya mamikir kuda ya di gumi nak sing ada hak milik makejang hak paké. Da ja arta brana angkih enci hak paké betelah masa kontrak tagih kenaé. Né ngraosang awak generasi muda, generasi penerus, nu kéné-kéné katerusin. Ajak sangkep beli banjaré magalang ngalih bucu pang maan nyelelek di adeg ngambilin ci pules. Dunun kén timpal kapupungan menék lima ngraosang setuju. Apa kasetujuin? Apa yang sedang kamu pikirkan sampai-sampai alismu mengkerut seperti itu? Begitu kata Tualen. Tuh. Nanang jeg joh-johin panarkan nanangé. Tumara nak nyongkok kadéna mencu. Apa pikir cing adi mapecuk ngalisé. Dan Merdah pun menjawab, "Bagaimana bisa ayah begitu beraninya menghadang langkah Sang Prabu Gatotkaca yang ingin ke Swargaloka untuk memprotes Dewa Siwa begitu?" Waké nenaken nanang yan monto brahmastian Ida Sang Gatotkaca to bani nanang matur nyagra wingu kapilih linggih Ida. Tungjang sing bani. Ayah tidak akan takut begitu karena ayah merasa ikut memiliki sehingga timbul rasa ingin menjaga begitu. Mawinan bani, ben masa bareng ngelah. Ulian bareng ngelah, ulian bareng ngelah né. Apa ja iraga bareng masa ngelahan metu keneh nyayangan. Wiréh sayang metu keneh nyaga. Nanang jang jejeh. Bani, bani, dasar bani. Nanang sing ada pamrih. Sing ngelah beban adané. Tukang itu. Yén cai ada pamrih, ada kepentingan kéweh, bo. Nyerendeng nak agung sing bani matur. Mawinan sing bani matur? Nyanan matur pelih nyen pecat nyen. Kepentingan ada. Ayah tidak ada kepentingan. Kepentingan ayah hanya satu, ayah ingin melihat pemimpin yang bijaksana dan dicintai oleh semua rakyat, begitu. Oh, to Nanang tidak ada kepentingan. Kepentingan Nanang besik, Nanang dot nepukin pemimpin luih. Ajum kén rakyat sing ida kén liang Nanang demen. Kéto, kéto. Lah Nanang ngurin cai. Asal sudah ada kepentingan, asal sudah ada banyak pamrih begitu, pasti akan sulit. Pasti akan kebanyakan pura-pura begitu. Asal ada nak berkepentingan liu, liu bo. Sing kanggoang pura besik, kuda, dua, pura dua, pura-pura. Pura-pura, pura-pura liu nak pura-pura. Mangwin pura-pura dan liu jani nak STMJ. STMJ to sembahyang taat maksiat jalan kéto. Tukang itu jani ke pura mabakti bin mani ke komplek makoncrengan to. Dasaré pura-pura. Oh, kéto, kéto. Nak oyak pura-pura. Dan itu tidak salah, tapi keliru begitu kata Tualen. Yén bo dasar pikirné pura-pura, pesunné kéweh bo. Liun bo lakar pelih, pelih dong sing keliru liun. Dan kemudian Merdah pun bertanya, apa bedanya salah dan keliru? Kalau salah, hukum yang kena atau pasal. Kalau keliru, ya boleh diperbaiki, begitu kata Tualen. Melén pelih jak keliru, ai. Melénan. Yan pelih, hukum ngenon pasal. Yan keliru, dadi benin. Dan sekarang banyak ayah lihat yang keliru begitu. Tualen pun memberi contoh, ada biasanya di jalan-jalan ketika orang mempunyai upacara, ada plang, "Hati-hati, ada upacara agama," begitu. To keliru, ada yadnya. Sabilang ada upacara, jani betul plang. Kénkén, hati-hati ada upacara agama. Pelih to, sing kénkén, keliru. Hati-hati ada bom, cocok to. Hati-hati ada anjing galak, nyak asané. Hati-hati ada tikungan tajam, ngerti Nanang? Hati-hati ada upacara agama, sing nyak asané. Asal sudah mendengar kata hati-hati, konotasinya pasti ada bahaya, begitu kata Tualen. Ayah punya rekan dari Jawa atau teman dari Jawa yang bertanya, "Kok setiap upacara selalu ada plang hati-hati begitu? Memangnya ada upacara apa di sana begitu?" Tanya teman ayah. Mangwin sing nyak, Nanang ngelah timpal wang Jawa, takona Nanang, "Éngkén, beli-beli. Setiap ada upacara agama kok diisi hati-hati ya, memangnya ada bahaya apa di sana ya?" Gitu. Oh gitu, asal hati-hati konotasinya bahaya betul. Oh, hati-hati ada anjing galak, cocok to. Hati-hati ada upacara agama, sing nyak sana to. Sebab né madan upacara, upacara to, upa to dekat, cara, cara to jalan, jalan mendekatkan diri, to upacara to udah hati-hati. Dan Tualen pun memberikan saran agar tidak salah persepsi orang-orang begitu. Menurutnya yang, ya, dia bilang benar atau salah itu relatif lah begitu. Dia memberikan saran penulisannya jangan hati-hati, melainkan mohon jalan pelan-pelan, ada upacara agama begitu. Sebab upacara itu adalah upa itu dekat, Cara itu adalah cara begitu. Upacara itu adalah cara untuk mendekatkan diri kepada Tuhan begitu. Kéngkén benehné, yan ayan cara nanang sing itu. Nak beneh dong sing karuan masih. Beneh nanang né orang nanang. Nah kadang dawon mendik yang penting ngerti timpalé. Kéngkén, mohon pelan-pelan ada upacara agama. Atau mohon jalan pelan-pelan ada upacara agama. Turis takon tu ngerti tu. Oh gitu. Au. Jani kena liu gitu. Liu, liu gitu. Bo lebeng nasi gitu, nasi bo lebeng bin bakat lebeng. Nak uyak kelirologi. Dan kemudian Tualen juga menambahkan, Jani tepuk timpal dauh jurang orang ada nak mati. Ikut bela sungkawa atas meninggalnya Bapak Anu, semoga diterima di sisi Tuhan gitu. Di sisi Tuhan dija suba bak. Muni liun lemo mati lah ada dija kenagih. Konsep iraga dinu sing gitu, kéngkén. Semoga menyatu dengan Tuhan. Menyatu, menyatu. Do milu-milu tuung sing nepuk nunuk raga. Oke, itu nang gitu ke nanang orin cai. Lain cara berbicara, lain artinya begitu. Contohnya saja, kerusuhan di Ambon, dalangnya si Anu, begitu dia bilang Tualen. Melenen ngomongan, melenen tembangné, melenen artiné. Empuk ti di Ambon, kéngkén kerusuhan di Ambon, dalangnya anu, dalang pules jumah bareng orai. Nanang kijo sing man po bareng koné dadi gitu dah. Kerusuhan di Ambon, dalangnya anu gitu. Kayang kerusuhan misi dalang jani. Dan kemudian perlu juga ada kecerdasan di dalam hidup ini, begitu kata Tualen menambahkan kepada Merdah. Gitu makanya nanang cai harus ci intelek berpikir, cerdas berpikir. Udah nih patut ci cerdas wireh zaman, bo zaman bo global, patut benyo cerdas. Dan untuk perlu juga kita belajar dari alam, dari simbol-simbol begitu. Kecerdasan tuh kéngkén carané. Kéngkén carané kecerdasan. Sebilang iraga idup, iraga patut melajah. Melajah kén alam, melajah kén simbol, iraga liu ngelah simbol. Simbol apa? Tolih ci gamelné. Dan Tualen juga menambahkan, kita bisa belajar dari simbol-simbol gamelan Bali, yaitu ning, nang, nung, neng, dan juga nong. Gamel apa? Gamelan Bali. Ning, nang, nung, neng, nong. Mentu munyiné. Tetuané, idup iragané ngalih kebahagiaan dasaran ben ning, nang, nung, neng, nong. Yang pertama adalah ning. Ning, ngalih bahagia dasaran otek ning. Yén otek kalut sing mungkin bahagia, nak sugih tondén karuan bahagia, nak tiwas netek tondén karuan sing bahagia, sebab bahagia tu pikiran. Nyén ja ning tu bahagia. Oh gitu? Oh. Yang kedua adalah nang. Nang, ngalih ning dasar otekné tenang. Saruat otek sing bening. Yang ketiga adalah nung. Nung, keseimbangan. Keseimbangan tu ngelah pis 2 juta, kanggoang barang 500 beli. Masisa bin juta tengah. Jadi liu nak sing seimbang. Tu kan gitu, ngelah pis 2 juta, kaplak barang 12 juta beli. Sisané ngredit. Nung sing sebilang hari ngekirin kredit tu kan. Sepeda motor ngredit, kompor gas ngredit, mesin cuci ngredit, kayang ketongos pules spring bed ngredit. Ané pikir sehari-hari jeg kredit. Nganten pisaga dajan umah sing maan matulung. Tukang itu kredit ni tondén bayar. Mati nak di banjar raga sing bareng maan majenukan. Tukang itu tanggal 1 sepeda motor pang lunas. Kaplak ia lantas mati sing taén pegawai dealer teka majenukan bareng. Nyén nyama di jumah ja gedegné kukul lantas. Klan anak ngorin ci pang sadar kéto nak. Yang keempat adalah Neng. Ning nang nung. Neng. Neng itu waktu. Waktu itu kesabaran. Liu nak jani sing sabar. Mawinan sing sabar, jani memula buin mani pang mabuah. Kéweh nganti entik-entik, Neng. Kéngkén cara jani memula, jani buin mani mabuah. Yén ané malu nak tuan iraga ipekak memula nyuh iraga mara mupul. Oh, ngalapin. Yén jani lén, yén sing mabuah buin mani, buung memula. Ulian apa to? Ulian sing sabar. Negaan sepeda motor, nganteg di lampu stop né, mara kuning kan lampu stop né makiré barak, ja iut né ngalen, pang da kena barak. Ulian apa? Sing sabar. Dajan umah nanang, kéngkén. To ngelah panak luh mara 13 tiban umurné. Mara 13 tiban. Au, gaya cara umur selaé. Dadi kéto meribonding macelana ten sisik kéto. Dajan umah mara umur 13 tiban, mara 13 tiban. To gaya ba cara selaé. Dadi kéto sing sabar makéto bajang. Ulian sing sabar to. Mara 13 tiban umur gaya ba cara umur selaé, cara bajang jentot gaya. To delod umah lantas metut umur 56 gaya buin cara umur selaé. Coba kéto misi kursus fitness kéto. Metut delod umah, metut di delod umah, hé. Oh, gayané orang cara tanta mapélakan gaya. Oké, au, dong. Orang misi krim malam, krim siang, pang nyak putih kulitné. Kulitné selembiat kulitné. Pang nyak putih, au, putih, apa putih barak cara gudang magoréng. Oké, to, au. Dan yang kelima adalah Nong begitu. Ning nang nung neng nong, asal nong bangka ba. Liwat no apa lén kén bangka to. Matiné ba kéweh jani. Udi kéweh, ya apa buin idup dini mati ba liun lan pébia. Perlu ci melajah mati ling jani. Wah. Niki kan mati melajah, ya melajah mati ada nak sing bisa mati nyeng. Kena ba nawang nyén nawang buin mani buin puan mati ling jani perlu siap-siap mati. Pang da ci mara alih kén mati kepupung ci nyén. Tukang itu, yé pelih ban mati semua bisa sing maan nyén. Pelih ban mati kulkul sing maan nyén. Kujang awak ai. Kok kéto, awak lan perlu melajah mati. Pang seken mati ci nyang pidan. Ada nak sing bisa mati. Yan séda, nak mapangkat séda. Nyén séda, nak misi-misi pangkat séda ba. Camat mapangkat séda, bupati mapangkat séda, gubernur séda, presiden séda. Umaroné kan séda rai. DPR séda. Nak Agung séda, Cokorda séda. Gusti Ngurah, Pradéwa séda. Misi pangkat-pangkat, misi pangkat-pangkat. Yén mantuk, mantuk lebar prana. Yén bangka, buron. Hubung lah to ngon-ngon sik-sik to. Kéwala yadiastun misi pangkat, di benengen raga ngamong pangkat, sing bisa ngamong pangkat, nyak sing séda. Dadi kéto polone bangka nasné, oh, cara buron bareng dadiné. Oké, to. Dan kemudian Tualen pun mengakhiri obrolan mereka dengan melihat kedatangan Betara Narada begitu. Oh, klan cai idup perlu magenep, perlu pelajahin idup. Oh, iraga belajar dari alam, introspeksi diri, dasarin ben keningen. Yén ba raga ning metu raga kesadaran, ngalih suba raga sadar sing kéweh iraga idup, wiréh dasarin ben kesadaran. Oh, kéto nang, oh, Mimi Ratu. Ujan bunga ulung uli langit Déwa Ratu merdah. Amun miik nanang Déwa Ratu ngalup-ngalup mirip ada nak maraga luih bakal ngrauhin. Lan, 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 jag-jagen jalan, jalan. Itulah review video kali ini. Semoga Anda suka dengan review video kali ini. Jika Anda suka, jangan lupa klik tombol subscribe untuk berlangganan dengan channel ini dan juga klik tombol like pada video ini. Saya Krisna Windu, terima kasih. Om Santi, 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 Om.